Dumela mohi e betse ke nakwa ditaba tsa Sesotho kwano SABC 2 le kanaleng ya DDT ke mo le Triforce Anzolengwe di hlotsa ditaba di alatela. Advocate Mkhwebane has misconducted herself and is incompetent. Parlamente e nkile qeto ga advocate Mosisiwe Mkhwebane ya o montsha kantorong pele nako ya hae e fela. Umuntu ondomuntu wamaqiniso ngeke ngimkhulumela ngazakusho wathi intana mangakhumuleli ihembe ubonise izimbambo kanjani eyidonsayo ezinde nezaluleko lengasasho umsebenzi wasedlukulu nje kuphela lokumele iqiniso. Moradi wa Mangosu di Buthelezi o re ntatae o hlokatse ka pelo e bohloko ka baka la dikgulafulano boreneng ba Amazulu. Harvero amohele mohi parlamente e voutetse mohato wa ho theola setulong ha mosireletsi wa setjhaba ya neng a kginnwe nakwana mosebetsing e leng advocate Mosisiwe Mkhwebane. Ke lekgetlo la ho qala parlamente e theola setulong hlooho ya setsha se seholo sa mmuso ka mora ho fumana Mkhwebane a le molato wa boitshwaro bo kgwehlang le ho hloka boiphihlelo mosebetsing. This process culminated in a report which shows incontrovertible evidence that Advocate Mkhwebane has misconducted herself and is incompetent. Mekga e mengata dipolotiki parlamenteng e tsheheditse mohato wa ho theolwa ha Mkhwebane setulong. Millions upon millions wasted by the public protector and her team on frivolous and irrelevant arguments and witnesses called, as well as the never-ending demand for postponements. We share the committee's view that Advocate Mkhwebane misconducted herself and displayed incompetence. Le ha ho le jwalo mekga e meng ya dipolotiki e voutile kgahlano le ho theolwa Mkhwebane setulong. We therefore reject the report and we reject the political witch hunt initiated by the DA and supported by the ANC alliance. Ka ho le Mkhwebane ha fellwa ke mosebetsi fela empa ka nna lahlelwa ke dipenshene tsa hae. Obviously, one of the consequences of impeachment, of being removed from office in this way, is you lose, pension benefits and gratuity benefits. Ho theolwa setulong ha Mkhwebane ho ananetswe ke parlamente ka morao ho fihlella palo e hlokwang ya divoutu. Ngaka Nandipha Makutumana o hanetswe ka beile le kgotleng la dinyewe la Bloemfontein ka jeno moahlodi Estelle de Lange o re Makutumana o bapetse karolo e toma ho thobeng ha mohlankana wa hae Tjhankaneng Thabo Bestere ngwahola. Go farologana le Makutumana yo e neng e le lekgetlo lwa ntlha a bonala a rapela fa pele ga lekgotlatshekelo dithapelo tsa ga mmagwe Katlego Bereng di ne di a arabiwa. Fa a ntsha katlholo ya gagwe Magistrata Estelle de Lange o na re Makutumana e ne le motlhami le morulaganyi wa go tshabisa Thabo Bester kwa kgolegelong. O boletse gore fa ka golola Makutumana ka bail o tla ba mo neile tshono ya go dira dithulaganyo tse dingwe tsa go ngwegisa Bester. O tlhalositse gore Makutumana o kgonne go kgabaganya melelwane e mmalwa ya dinaga tse dingwe kwa ntle ga go dirisa lekwalo la gagwe la mosepele. In conclusion, I find that the applicant is a definite flight risk and that no bail condition will assist under the circumstances to limit this risk. Bothati jwa bosekisi jwa bosetšhaba bo amogetse katlholo eno. Re itumeletse tshwetso e tseileng ke magistrata ya go ganela molatofatso ka beili ka ntlha gore go tloga ko tshimologong re dumela gore ga o tlo go nna mo molemong wa toka gore molatofatso ntse ka beili. Babueledi ba ga Makutumana ba re ba santse ba seka katlholo. We are of a different view, but like I said, we still going through the judgment in its entirety, and we would be in a position to do a bit of mapping exercise and know what's the next step. Makutumana le balatofadiwa mmogo le ene go akaretsa le Bester ba tla tlhagelela fa pele ga lekgotlatshekelo fa diphalane a tlhola malatsi a le 11. Kamogelo Siekwi dikgang tsa SABC Bloemfontein. Moradi wa Kgosana Mangosu di Buthelezi e leng Kgosatsana Phumzile Buthelezi o re maemo a bophelo ba ntatae a mpefaditswe ke ho se utlwane pakeng tsa hae le morena Misizulu. O buile sena le ditho tsa lelapa la borene ba Mazulu tse neng di tlilo tshedisa lelapa. Ho dumelwa ha o bile le utlwane pakeng tsa morena le Kgosana tabeng ya ho kgethwa modulasetulo le ditho tsa Ingonyama Trust Board.
moradi wa morena o re ntate wa hae o ile a mo bolella hore morena o ne a sa mo hlomphe. O re o ile a boela mo bolella hore mofu morena Goodwill Zwelithini o ne a soka bua le yena ka tsela eo morena Misizulu a buileng ka yona. Wathi mntanami ngifisa ukusho ukuthi mntanami ngiyahlukumezekile. O re ntate wa hae o ile a mo bolella hore o thefuleile haholo maikutlong. O re ntate wa hae e ne le motho ya bua nnete ka mehla, mme o ile a mo hlalosetsa hore ebang a ka hlobola hempe ya hae a ka bona hore o amile ho lo kae ka lebaka la dintho tseo Misizulu a mo etsang tsona. O re ha kgone ho robala ebile ha kgone ho ja. Ho sa le jwalo mmuelli wa IFP ebile e le setho sa palamente Mkhuleko Hlengwa o qheletse ka thoko ditaba tsa hore Buthelezi ke yena ikarabellang dihlaselong tsa batho ba batsho dilemong tsa bo 1980 le mathwasong a 1990. Ha hlokahala e ne ile e mong wa ditho tsa palamente tsa nako e telele. One must put the qualification at the outset that none of us are going to call the prince a saint. We considered him, as he did, a human being in the course of service. Having said that, you will recall that legacies are always contested. Madiba at some point has been called a sellout, and 2023 years later, not everybody agrees with Christ. Khosana Buthelezi o tla bolokwa ka Labohlano. Baahi ba ya ka Sfontein province ya Free State ba re ba ngongorehile jwalo ka ha ba ntse ba emetse ho ahelwa matlo a bona. Sena ke ka morao phatloha ha letamo la morafo sebakeng seo ka yona kgwedi ena ngwahola. Ditlaleho di hlalosa ha ile malapa a fetang 160 a ileng a sala a ithupere, mme ho ile a hlokala batho ba bararo ketsalong ena. Le ha o le jwalo, morafo o qoswa ka ho se dumele ho ka sebedisana le maqwetha baahi ba ileng ba senyehelwa, empa morafo kapa maqwethana a ikarabella ka hore sena empa fela e le ditaba tsa dipolotiki tabeng ena morafo. Harbera ro amohele mmohi Eskom ha ile ditshimili tse tharo tsa nakwana ho etsa mosebetsi wa tshimili e ileng ya senyeha ka Mphalane ngwahola station sa Kusile mo unit 1, 2 le 3 di ileng tsa tlameha hore di kwale hore di tle di kgone ho ka lokiswa. Eskom e tshepa di unit tse pedi di tla qala ho sebetsa kgweding e tlang ha ya boraro yona e tla sebetsa ka Pudungwana. 4 units starting next week and then towards the end of November. So here we're talking about 2,900 megawatts. I mean, if you come to think of this, the dispersed amount of megawatts is about 720 megawatts per unit, and then unit 5 will come much later, and then it will be gradually synchronized over a period of time. Ho sa le jwalo kopong e kopanetsweng kgahlanong le Eskom mmuso le National Energy Regulator e mametswe lekgotleng le phameng la Pretoria ka jeno mo UDM le Action SA di khutsinyeweng ena. DA e re ntlheng ya ho nyollwa ha ditifiso tsa motlakase ka diperesente tse 34 e lokela ho hlahlojwa le ho behellwa ka thoko. We need a declarator from court to confirm that and to say to all of South Africans, this is where the problem emanated, a failed government and a failing state. Nyewe ena e tla tswela pele beke kaofela lekgotleng le phameng la Pretoria. Kgwedi ya Loetse ke kgwedi mo merabe ka ho fapana Afrika Borwa e kgabang ka botjhaba, mme phiribaneng ena re buisana le ngaka Martin Mahanke eo e leng setsebi ditabeng tsa puo le botjhaba ka temana ya botjhaba le borena ha mmoho le batjha. Ngaka re a amela ditabeng tsa Sesotho. Dumelang tate, dumelang le bamamedi ba hao kaofela. Ngaka ha re qale mo na re ka re botjhaba bo santse bo ena le kgohedi ho batjha mehleng ya kajeno. What man ntho re lokelang ho isheba ke hore re hlalosa eng ha re tholwana hobane batjha le bona ba mekga e mengata. Hona le batjha le ba santsane ba utlwisisa ditaba tsa botjhaba, mme ditaba tsena tsa botjhaba le borena di tsamaya mmoho kaofela. Empa re hopole hape hore lefatshe la rona kajeno ke lefatshe le pharalletseng haholo. Ha ke bua ka ho pharalla ke bolela hore maoba re ne re dula re le mmoho, empa kajeno lena re kopana le ditjhaba le merabe e meng. Ho na le thuto tse ntjha le tsebo le diphuputso re rutang hore mafatsheng a mang le ditjhabeng tse ding ho etsahala jwang.
ho na le ditumelo tse ntjha tse kenang tseo ka nako tse ding di fihla mohlomong di re bula mahlo botjha re bona tseo re neng re ntse re sa di tsebe e ka tsana le tsela ya bophelo ka kakaretso moruo ditaba ya hore na ha re tsetela mona re tla fumana eng o ka senyesemane ho thweng ke return on investment dintho tseo kaofela tseo di etsa hore batjha ba be le ke ka hona ke reng ba tla ba le dikarolo tse pedi ho na le ba tla nne ba re rona botjhaba ba re sebeletsa empa ho na le ba bang ba bonang hore e ka mohlomong ha re ne re ka ra bobela ka thoko ra tsamaya ka tsela tse ding ho na le mo re neng re tla fihla teng empa ka kakaretso boholo ke taba ya hore na rona re ba rutile ha kae hobane ha ba sa sebetsa botjhaba ba kekebe ba kgona ho di kgothalla ha re sheba morabeng wa Basotho ngaka ke dintho dife tseo re ka reng ke matshwao a botjhaba Basothong Basotho ke tshaba se theilweng ke morena Moshweshwe mme motheo o morena Moshweshwe a neng a thea setjhaba sa hae hodima ona ke motheo wane wa ho kopanela empa le lekana kore ka mantswe a mang ke motheo wa phapano empa ho na le tshwano ka hare ho yona ke rialo hobane re hopola hore o ne a amohela ditjhaba tse ngata tse neng di tla di baleha tse tlang di fapane ka puo tse tlang di fapane ka metso ka setso tse tlang di fapane ka meetlo empa a di etsa setjhaba se le seng ka hona ho ne ho lokela hore ho be le dintho tse itseng botho ke nngwe ya tsona tse hore o ne a theile dintho tsa hodima botho o ne ha bua a re o se wa re morwa towe gore ka mantswe a mang motho yona la e baneng e le morwa empa nnete ke hore o na le botho ba hae ka hona hlompha mefokolo ya motho e mong hobane tse ding tsa dintho ha o bone mefokolo ya hae hobane wena o ena le mefokolo tshadimong ya hao tse ding ke phedisano Basotho ke batho ba phedisana re ba bona ka ho phedisana ke ka ho re na le maele a reng matlo ho tha mabapi kgodiso ya bana ka Sesotho re na le ntho re reng ngwana ke wa setjhaba mme ha se taba fela hore ngwana ha ene mane ka ba bashanyana ba ene mane ntate o tla hlamane ka pera ka ba shape empa ke taba ya hore ha eba bothata bo le teng ke tla mohlala o mokgutlo wa hore ha tswelopele e hlaha dintho di tswela pele Basotho ba ne ba romela bana ba bona malapeng a bontshang tswelopele moo ho nang le thuto ya bokreste moo ho nang le thuto ya sekolo teng hobane ngwana wa mo aitane wa ka e ngwana wa ka o tla mo tla ba bona ka moaparo ke tla ba bona ka kgotso o tsohle tse ba di etsang o ile wa taba ya morena Moshweshwe nna re ka re borena ke karolo ya letlotlo la botjhaba ka hara setjhaba sa Basotho borena ke karolo ya letlotlo ke karolo e kgolo haholo ya letlotlo la setjhaba le la botjhaba re hopola hore jwalo ka ditse setjhaba se potapotile morena kapa se ikgarile ka morena mme morena ke yena ya laolang kapa ke yena ya fanang ka tsela hore na re le setjhaba re le ba hokae mme tsena re di bone jwalo a tswa ha o ka wa sheba hore e ka tsana le maoba ha re fihla mo re reng jwale democracy e ya fihla e nngwe dintho tsa pele tse ileng tsa hlokomeleha ke hore re tlo sebetsa le batho ba neng ba ntse ba ena le taolong ya marena mme re a tseba hore tlasa taolo ya borena e nngwe dintho tse tsebahalang ka ho fetisisa ke tlhompho hore batho ba tsebe ho hlompha le ho itlhompha re lokela hore re ba siele botjhaba ba bona kapa tsela ya bona ya tsamaiso morena o na le matona a hae a ena le cabinet ya hae e tsamaisang setjhaba empa re hopola hore morena setjhabeng ha kgethwa ke setjhaba empa morena o tla setjhabeng ka madi a hae ka hona setjhaba ha sena tokelo le ka letsatsi la le leng ya hore se ka furalla morena
kapa se ka tella morena etse ka lebaka la tlolo eo a nang le yona ka lebaka la tswalo lelapeng leo a tswang ho lona morena wa hlomphuwa ke ka ho Basotho ba tla o bolella hore morena ha ke ntshe moduo ka mantswe a mang morena ha a tsupui diphoso hobane mme re butlwisang ka hore e ne se taba ya hore marena e le ba busa nosi empa morena ngaka tseo a di etsang o ne a di etsa hobaneng a ne a eleditswe ke matona a hae hore sebetsa ka tsela e itseng jwale re ile ga kopa maikutlo a setšhaba gore na ebe ba na le tsebo e kae ka marena le borena mohlomong re ka utlwa hanyenyana gore na maikutlo a bona a ile a reng pele re tlo phethela puisano ya rona ngaka ka nalane ya Basotho ke tseba ka morena Letsie wa pele hape ke tseba le ka ntwa ya difaqane e ileng ya ba teng ke nahana hore hakana maybe hona le mo ke bang ke lebetse teng mare ke nahana hore le moloko o tlang wa rona wa Basotho ho ke ho be le re ruto bana ba rona ba kgone ho tseba le bona ka nalane ya rona hobane le rona ka Asian ke leng ho yona ke nana ha ke na tsebo e kalo ka nalane ya rona ene ke ntse ke lakatsa hore ke tsebe ho etsetsa la bana ba ka ba mpotsa ke kgone hore ke tsebe ka yona ke ne ke di rutwa sekolong ke a di tseba tsa bo moshweshwe ile ha ka di le beola ramonaheng ditedio di re shasha ka le ha ke tsebe ka nalane ya Basotho ne ha ke soka ke utlwa mara ke kutwa batho ba bua bate be ke neng ha ke bankele le hloho motse hobane ke ntho e ke sa itsebeng e ke sa tloang ke itsebile ho tloa gae ha o soka utlwela ka bo moshweshwe ka bo morena Letsie ka nnete ha ke soka ke utlwela ka ntho tseo hobane nga ke so tshilele ka nqane ngaka ke maikutlo a ba ahiano empane jolo ka hana go sentse rotla ke le ka tsa o tseba rena jolo ka ha morena a le bohlokwa ka ra setšhaba Basotho ba kwano Afrika Borwa ke ma eo re ka reng ke mohlokomedi wa letlotlo la botjhaba ba bona Basotho ba leng kwano Afrika Borwa re hopola hore handen the savings se tsala ke re go lokela go ena morao nalane hore mora wa morena Moshweshwe ke yena ya ileng a tloa Lesotho a theoa a dula a emisa mane mabolela mme ho tla mono ya ba he ke ha tla tloa ha di taba di ntse di mo lokela ho fihlela a qetella a buile ka kgolwa le mopresidente Branda a kgonne ho dula mane Qwaqwa mo ileng ya qetella ile sebaka se bitswang Wetitjhu ha baneng ho tlosa morena o itimono hobane mohlomong a nantsa qhodishana le beng ba sebaka ba neng ba ipeile ba neng ba ditse mono ba re ke le beng ba sebaka tseo so ba tla go tsa sona ke taba hore ho ntse ho ina le kgama ngaka bitsong la nako hle ngaka mahanke e ka re hle go tlwa ke nako pare ha re le we puisana rona re tlabela re bona gona ka tswela pele ka yona jwang mo ke ngaka Martin Mahanke eno e leng setsibi sa puo le botjhaba a re hlalosetsa ka bohlokwa ba borena ha mo le bohlokwa ba botjhaba ho batjha ha re fetele papatsong jalo ha re boneng gore ba raka se bitse jwana JC ne kwala hore nya bohlano le ba raka ikotse ranta interface pa tsweng le dollar JC kwetse dia bodi se bitse hantle theko ya thepa o le dala brand e se bitse hantle bulbi ya tela kana manetsehla ngwana monna ke le boa papudu madume ho tsa bolepi se maka jeno hlakile hore ha tlola mo tang le tswa ka rona hlahlele ba ke dipula tsentla holo ho tlola ka qabega di nyola jalo tla fihla hona ka hare ho thekong di nyola ho tla fihla hona ka dipula tse kgethileng ka hare ho bulboele ho la sentse re shebile hona bohlo bana ha tlebele pula fela tse saeng kae ha re shebile hona ka hare ho Freestata le hona ka mafikeng ha pula tse boletsweng ho sane dipula tle di hanele hona ka roleng ena yana ha sentse re shebile hona tla fihla ka hare ho thekong ka toko mabopo ho sontsa o bana hala fela moya e saeng kae ha sentse re shebile hona
kapa botjhabela le hona karo kapa bophirima kapa le boa ha o tse lebeletsweng ba bora bolipi ba tse tlhokomediso ya hore ha le bisimba ka jeno le hona hosane ho tlabe ho bile le hlwa ditlo tse kgethileng ka hare ho kapa botjhabela ho ya fitla hona ka hare tekong ka thoko ho mabopo o bonahala mawatle a halefile le hona ke sentse ke salba le hona le hore ho tlabe moya ena e matla le hosane ho hlekile hore le hlwa le tlanele hanele hona karoleng yana ha ile dikgreteng teng mahlokile le ha sa motho bo ba Gauteng ka baka la go khotha ha le tlhahlo bati Gauteng e tlente kala fela ka tharo fita ho le shemela metse e supleng ka ofela fer ena geng teng go hlokomele ro tlhahlo bati hona ha isale ha sentse re shebile hona dilo tse kgethileng tse tse sala ro hona ka hare ho mesina ke dilo hona ka ro thando polokwane le teng go hlokomele re fela tlhahlo futhuma le re gradi di ritha fela ho mashome a mabedi a metso e medical ofela Mpumalanga le teng go hlokile gore go tlhahlo bati hona ha isale Carolina le hona ka emele e kale o noto fitla fela ho le shome le metso e mong ka ofela sentse re shebile hona ka KwaZulu-Natal Lady Smith o tla fitla hona ka hare ho Vryheid go hlokomela le teng o tla ho bati hona ha isale sentse re shebile hona ka Kokstad e tla hleka le fela ka ngwe e ka tla so noto empa o futhumale ha di khadi di phama bogolo ka pa botjhabela simba ka jeno le hona o sano se go hlokomela re tla ho bati ha re shebile ka maletswa le hona ka hare komani khadi di phama le fela ho mashome a mabedi a metso e medical ofela sentse re shebile ka Linksburg o tla jela ka Riversdale le teng go hlokomela re tla ho bati simba ka jeno le hona o sano se ngpa di khadi di phama ho phole bogolo ba kapa le boa sentse shebile ka Upington ke le ba ke sa le ba le ka Kurumane le hona ka hare Carnival le teng go hlokomela re simba ka jeno o tla ho bati hona ha isale bogolo ba Freestata ka baka la go khotha ha le tlhorshibile Bloemfontein masokola reng sa le ba le ka hona ka Welcome se Solberg o tla jwala hona ka Kroonstad simba ka jeno le hona o sano seng go hlokomela hore o tla ho bati hona ha isale ka mafatsana a itsedeng a duma hosane ha re shebile hona ka haro Frankfurt le hona ka Bethlehem di gradi tla di hole ho fitlhele fela ho mashome a mabedi a mtse medical ofela se shebile ho mafikeng sa salba le hona ka hare ho Tlesdorp le teng go hlokomele hore o tla ho ipholle fela ho saeng ka re shebile ka Swazirene go tla jwala ka Bloemhof ke sa le bona ka Taung simba ka jeno le hona o sane se go hlokomele hore o tla ho bati empa re shebile ka Vryburg go holela ka Tosca e tla re gradi di phama di tla futhumale ba bui tsa bele pidi akalo ai be etso khotsa di fella kwano tsa phirimana ena mmuhi hopola o tla fona ditaba tsa Sesotho hona kanaleng ena hosane o fihlela nakong e tlang ha ya teng